Bakunzi b'urubuga BInfo mu nkundire ndabaramutse nongere ndabaha ikaze muri kino kiganiro cacu aho no munsi ndabazaniye amakuru novuga yuko ibinyamakuru vyinshi bitashimye kuyavuga ko haba ibicuditse hamwe na M23 ndetse nubwo batavuga rumwe na M23 mugabo bibaza yuko M23 ishobora gukora hopri kigarurira akagaci kamasisi cyo ndabazaniye nuko inyuma yuko ku munsi weje twabwiye yuko ingabo z'u Burundi zari zakikuje ha muri Masisi ubu tuvugana guhera isaha 9 nuko ingabo z'u Burundi zariko ziragaragara ndani muri Masisi murumva yuko ari ikintu gikomeye cyane gikomeranye aba ba M23 ndetse tunafise n'ama audio menshi y'agahinda kabasanzwe bacuditse hamwe ni M23 bavugana ibintu bigiye tandukanye audio turaza kubafasha kugira ngo tuyashiremo muze kuyumva ariko simba ndumwe by the way murabizi mba ndi kumwe n'umusesangozi kugira ngo atubwire buri kimwe cingene ibintu vyifasha ariko mu nkundire kwanza manzi ndamuramutse nawe anabaramutse. Amahoro cyane bwana journaliste nizere ko umeze neza cyane gose nanje meze neza kweri ego ntaco nagiriza imana ibintu ni wa neza muri cyamvugo yababandi ego sasa bwana journaliste reka ntangwe kwanza ndamutse n'abadukurikirana naye ndavyibagiye kandi abantu bacu ndabaramukije ndayipfuriza kururanirwa kabisa ntangwe no kwipfuriza weekend nziza kuko hari abamaze kuyitangura n'abandi bakinonosora bakisugana bakiri mu bikorwa voilà so iyi nkuru ya Masisi centre ni nkuru iremereye mugabo ibitangazamakuru bitashimye kuyiha agaciro ntibyashimye kuyiha agaciro ariko ni nkuru iremereye cyane mbere novuga ko kuba M23 yamaze gutakaza Masisi centre ni ikintu gihambaye cyane gusumba kuba baratakaje Warikare centre ego kuko iyi Masisi centre nkuko twakivuze mu kiganiro cyacu cejo niho hambere M23 yatanguriye imigwano no kuvuga igishitsi cha M23 muri iyi migwano iri kirabera muri FARDC kiri muri Masisi centre ego rero bwana journaliste nkuko wabivuze ibitero sindamusiga n'uyu munsi vyongeye kubonekana muri Masisi centre noneho byatangujwe n'ingabo za FDNB aho zaje babita gushika umushike shikuri ikintu ni zaje zirakubita umushike hama abawazarendo barasasira FRDC gutyo nyene neza cyane maze M23 reka nkoresha imvugo ko yazinze ibirago nukuvuga abatashuye gukora kwiruka bave muri Masisi centre bakoresheje ya systeme yo kwinyegeza mu mazu y'abantu ego ikindi kandi twari twakivuze mu kiganiro cyacu cejo nuko bari bamaze kwigarurira amazu y'abenegihugu nukuvuga bari bamaze kwiha ubwenegihugu bwa Masisi bari bamaze ko bafise amazu babamwo bafite imiryango donc baciye bakurateni basubira mu miryango yabo nkuko no wakivuze neza mu ntangamarara guhera saa 9 Masisi centre yariko iraba contrôler na FDNB wazarendo na FRDC simvuze ko M23 atariho yarari ariko uwarahari wese yari yamaze gukura tenue militaire yacokeye mu myobo kanywesho mvugo kuko nimba yagiye kwishara musirikare mu nzu y'umuntu ivyo tuvyita ko yagiye mu mwobo amasase yasubiye kumvikana menshi mu mashamba ari hafi y'igisagara ya Masisi centre nkwesho mvugo niho hasubiye kuvugira amasasu atari make mugabe inyuma yaho FRDC yacihagurutsa Sukhoi hamwe na drone baja gukubita M23 yari yahungiye muri ajya mashamba sasa bwana journaliste n'abadukurikiye novuga ko ari umubabaro udasanzwe kuri M23 nabo bacuditse kuko ntasaganirizwa bariko baronka muri iyi misi cyane gose urabona muri Nord Kivu bariko barahondwa ego Sud Kivu ni kwa kundi
tuduge mu minembwe hoho ivyaho ntibinakivugwa ariko mu ndwiza tuzosesangura cyane ibyo mu minembwe kuko dusa n'abahibagiwe kandi hariko habera imigwano itoroheje. Sasa nabona journaliste ku makuru yatangajwe na societe civile yo muri Masisi nabo nyene bavuze yuko ngo imigwano ikomeye ya hato na hato itariko irorohereza abene gihugu ngo kuko benshi bahisemwo kwiyugaranira mu mazu ngo kiretse abo byakundiye gusa ngo nibo bashoboye guhunga barava muri Masisi kubera ko ngo ingabo za FDNB ngo bakoresheje inkozi ziremereye cyane mu ntango ngo izirireje zagiye gukora mu nyuma abamuvuntura basa n'abamaze gusohoka muri Masisi centre ngo abandi nabo bamaze kunyegeza mu mazu. Aha rero urugamba ruracabandanya bariko bakora umusako mu mazu y'abene gihugu barondera aba M23 na RDF binyegeje muri ajya mazu. Bona journaliste ibintu ntabwo byoroshe ugiye kuraba wanabivuze neza muri introduction baza yuko uca uza kubacishizamwo ajya audio neza cyane na audio y'umwiheburo na audio ateye agahinda. Sinshimye kuvuga byinshi kuko twaba turamira dukurikirana mugabo kandi ikindi novuga bona journaliste nuko abashishuwe muri Warikare nubu baracaboga ko runono baracabirukako abavuye Warikare centre baracabaherekeza. Urumva novuga ngo ntasaganirizo namba bafise muri bujya buce amakuru dufise dukura muri bijya bice ngo ibiziga byinshi byaba M23 na RDF ubu ngo bagenda bitora mu mirima y'abantu abaguyeyo urabakubiswe na Sukoyi urabakubiswe n'indege uri n'abarashwe mu mitwe abo ngo ibiziga byabo byinshi bigenda bitoragurwa mu mashamba y'abantu. Ku makuru nabona journaliste dukesha societe civile yo muri Masisi bemeje yuko mu migwano yabayejo ngo bashoboye kubona ibiziga by'aba RDF na M23 bigera kuri 55. Ayo n'amakuru yasowe uyu munsi na societe civile yo muri Masisi. Uyu munsi gushika saa 6 ngo bari bamaze kubona ibiziga 47. Urumva sasa bona journaliste yuko bariko barahona nk'abana b'imbeba bariko bapfa nk'ubunyegeri. Iki ni kintu rero bona journaliste twovuga yuko kidashimishije kubona ikiremwa muntu kiriko kirahona ku nyungu z'akagwi k'abantu bari kurushi. Ibi ni ibintu kabisa biteye agahinda, ni ibintu novuga amakungu yarakwiye guhagurukira cyane gose kuko baretse ngo bigume biruku uzosanga byarandagase byafashe iyindi ntera. Urakoze cyane bwana musesanguzi kuri ubwo busesanguzi watugiriye muravyumva nko kabivuze muri Masisi ingabo z'igihugu cy'u Burundi zamaze kuhasesekara twitege ibigiye gukurikira ndazi ni byinshi cyane ariko musesanguzi kumbure amakuru ni menshi ku rubuga rw'intambara kumbure turashobora kubategura ikindi kiganiro kugira ngo tuyabaha ariko nkundire manzi ndaguhe microphone kugira ngo ubike banure. Cyane bwana journaliste reka tureke kujya umwanya ahubwo cubacishizamo twatu audio bumva ingene abacuditse na M23 mwiheburo ari wose bumva ingene bababaye batuntuye ariko nta kundi nyine katubabwira bafate ku mutima. Birumvikana nyine kubasengera pe ariko ngo biriya Warikare igiye guhura musenzi umubiri gikongera kwiyestara neza no kwestara bya byuma byiwe bishobora no kuza kwefekita n'ubundi kugira ingaruka kuri za Goma. Urumva ntago umubiri ryari bugume Warikareho gusa bagiye babona umwanya wo kwiyestara mu kanya bamaze kugera Warikare no ku kibuga cy'indege donc batangiye kucyestara neza. Ikigo cy'indege batangiye kugikora kugira ngo batangire babone uburyo bagikoresha, no kugikoresha berekera hehe, no kugikoresha n'undi berekera kuza gutesha umutwe mu bice bafashe harimo za Goma harimo na za Bukavu. Mbese tugiye twaya kubona mu by'ukuri dushobora kuza kwitega kubona intambara ikomeye
irimo ubwenge bwinshi cyane bw'aba bazungu, kuko nyine babonye ahantu heza ari strategique bari barahabuze, uburyo bakoresha za ndege zabo, uburyo bakoresha mu by'ukuri bakoresha babona uburyo bambuka baza ko hirya iriya hari habangamiye za Warikare, hirya hari habangamiye ko hari mu mashyamba, ariko no babonye itare nziza tumushobora kuza gushinduka rero mu by'ukuri biyestaye bakaza guhungabanya umutekano no mu bindi bice. Muvandi ibyo uvuga ni ukuri, nta ntsinzi turi kubona ubu isaha za M23 ntazo pe, kuko ntabwo bishoboka ubugira kabiri nk'uko bivuze, gufata ahantu ukaharekura ukongera ukahafata ukongera ukaharekura. Umugani wari giteye impungenge nta bari bakoze advance bageza Gisangani, mugani support yawe iraturuka hehe? Reka ndabashimire cyane nk'uko muvyumvise muri audio tubahereje, nuko umubabara ari mwinshi cyane, na cyane ku basanzwe abo bacuditse hamwe n'umuhari wa M23. Muravyumva ivyo bivuge se nda kubisubiramwo, n'amajambo ati y'agahinda n'amajambo y'umubabaro, intuntu nyinshi cyane nk'uko muvyumvise. Sikandonke n'akajyo kugira ngo ndabike banure, nizere ko tukongera guhurira mu bindi biganiro, ariko ufise icyo ugomba kubaza cyangwa guterera aha kuri screen zawe turafise ko Rimikash, turafise ko Banco Boy Note na n'ibyiyumviro byanyu turabikeneye, bajyawe turabikeneye, mwandike mutwandikire WhatsApp cyangwa apeli isanzwe kugira ngo twumve ivyiyumviro byanyu tubashe kubikorera ko. Merci beaucoup.